Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Liyu 14 a kasa shatum jahprang laika rai nga ai, Dilekse De ngu ai laika buk hta na, laika masat 51 hte 52 hpe karan kachyan mat wa na nngai. Machyi masha ni hpe kanu a tsawra myit hte yu lanu lahku ai, kanu langai mi shi a kasha hpe yu lanu lahku ai zawn, chyoi pra ai, san pra ai num ni law law gaw matsan mayan ni hpe hkamja lam hte seng nna, grau nna lit la galaw lai wa ma ai. San pra ai byin-sin dipaw gawde da ai hpung ni rai nga ai. Daughters of Charity, tsi rung nau na ni, Karai Kasang a hkamja lam hte seng ai nau na kaji ni hpe kaga num hpung law law ni gaw, tsi rung ni, asak kaba sai ni a dum nta ni hte hkum katsing si ai ni a nta ni hta kanu zawn myit galu kaba nga ma ai. Shanhte gaw shalan shabran ai lam madat mara ya ai na, nga nga ai lam yawng hta grau nna matsan dum myit hte jaw ya sai. Shanhte gaw tsi tsi hkam la ai lam n nga ai shara ni hta law malawng shanhte a lata hte hkamja lam hte seng ai shara ni hpe gaw gap da ma ai. Shanhte gaw san seng lam hpe sharin ya ai, ma shangai ai lam ni hta karum ya ai hte, shingra tara, hpaji byeng-ya hte sung ai makam masham hte tsi tsi ya ai. Shanhte a nta ni gaw kadai hpe mung n lawm ai sari sadang rawng ai oasis ni tai wa sai. Matsan dum myit hte galaw ai gaw shawng nnan na tsi rai nga ai. San pra ai Lewis de Malek gaw shi a kanau numsha ni rai nga ai Daughters of Charity hpe laika ka nna, shanhte gaw tsi rung ni kaw nga ai, machyi makaw hkrum nga ai matsan masha ni hpe daw jau na matu, Karai Kasang kaw na langai hkrai shaman chyeju hkam la lu sai, ngu shadum ya lai wa ai. Dai ni na aten hta ndai lamu ga jarit gaw, Catholic tsi rung ni tsan ai shara hta nga nga ai hkamja lam rung ni, nam maling ni hta bungli galaw nga ai tsi rung ni, nanghpam lusha sha ai ni a shingbyi shara hte majan byin ai shara ni hta nga nga ai tsi rung ni hta matut manoi nga nga ai. Machyi masha ni a lapran Hkristan ni nga ai gaw, hkye hkrang la ai lam gaw n-gun atsam n rawng ai myit masa n re ai sha, tatut galaw ai lam re ai hpe madun dan nga ai. Hkala nba hpe shamai shatsai ya ai amu hta, Karai Kasang a mungdan gaw n-gun atsam n rawng ai ni kaw na hpang wa ai, ngu nna nawku hpung gaw ndau shabra da nga ai. Dai hku galaw ai hta, Mahte a kabu gara shiga daw kaba 25 kaji 36 hta rawng nga ai, "Ngai machyi nga yang, nanhte ngai hpe kawan myit dai," ngu tsun ai wa a ga hpe sadi dung nga ai. Nawku hpung gaw manggang kap ai wa, malu masha, n-gun atsam n rawng ai ma, shing n rai, mying n chye ai sha si wa ai masha langai a makau hta hput di di nga ai shaloi, shi a sung htum ai shaga la ai lam hpe shadik shatup nga ai. Grau nna, hkrang n sa ai shara ni hta Madu hpe tsawra daw jau ai lam hte bung nga ai.